makineyi alacağım. Bırakır mısın tatlım? Anneciğim bırakır mısın? Al o zaman, tamam ya, sen al ya. Allah Allah. Bir makineyi aldırmadın eve. Çalıştırayım mı? Bırak, ben alacağım. Bırak, ben alacağım anneciğim. İlayda bırakır mısın? İlayda bırak. İlayda bırakır mısın tatlım? Çalıştırayım mı? Aa, daha fişe takmamışız. Çekil bakalım. İlayda. Hadi tak. Tım. Biliyorsun da. Ters yaptın. Hayır, öyle değil, öbür tarafa. Öyle değil anneciğim. Bir daha bas. Bas. Bir daha bas. Ben mi yapayım? Ne anneciğim? Korktun mu? Karışmayacaksın değil mi işime? Karışacaksın işte. Ay. Makineye mi alıyorsun eve?